Malawi Brief. Madzulo abwino kulikonse mukutimvera pa nthawi ino. Tsopano tikupasirani nkhani madzulo pa MBC za lero pa 24 April 2026. Tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. Banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi ku ndondomeko yolimbikitsa kagwiridwe kabwino ka ntchito m'makhonsolo a mu dziko muno yotchedwa Governance to Enable Service Delivery, GESD 2.0. Cholinga cha ndondomekoyi ndikupititsa patsogolo ntchito za m'maofesi aboma, kulimbikitsa ntchito za m'makhonsolo komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu okhala m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Themba Mwale wafika ndi ripoti. Ndalamazi zithandiza kuti anthu okhala m'maboma ndi makhonsolo onse 32 a dziko lino apindule ndi ntchito zowonjezera za makhonsolo komanso thandizo lapamwamba ndi kuchita zinthu poyera. Ntchitoyi ipititsa patsogolo ntchito yopereka ndalama ku makhonsolo omwe akuchita bwino komanso kugwira ntchito moyenera ndi cholinga choti ntchito za boma zipite patsogolo. Firas Rad, yemwe ndi mkulu wa bungwe la World Bank kuno ku Malawi, wati ndalamazi zipititsa patsogolo thandizo la boma kwa anthu ake maboma 28 ndi ma municipality anayi a Kasungu, Luchenza, Mangochi ndi Karonga. Iye watinso ntchito ya GESD 2.0 ithandiza kuti nthambi zosiyanasiyana za boma zidzichita bwino komanso kulimbikitsa ntchito za nthambi monga za umoyo, maphunziro komanso zomangamanga, zomwenso zipereke mwayi wa ntchito kwa anthu ndi kukweza chuma cha maboma osiyanasiyana. Rad wati ntchito ya GESD 2.0 ndi umboni wa zomwe zingachitike ngati boma, anthu ake ndi mabungwe othandizira boma angagwirizane kusintha kachitidwe ka zinthu ndi kuchitira zinthu poyera. Iye watinso mu zaka 6 zapitazo, adindo a m'makhonsolo a mdziko lino asintha mukagwiridwe kawo ka ntchito. Malingana ndi bungwe la World Bank, ntchito ya GESD 2.0 ikutanthauza kuti ana ochuluka aziphunzira m'makalasi abwino, mabanja ambiri kulandira thandizo la chipatala komanso madera ochuluka kukhala ndi madzi akumwa aukhondo. Chikalata chomwe World Bank yatulutsa chatinso ndalama zatsopanozi zithandizira kuti zipatso zabwino za GESD 1 zithe kufikira madera onse a dziko lino komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa makampani ndi anthu a zomangamanga ndi akatswiri osiyanasiyana. Ntchito ya GESD 2.0 iyendesedwa ndi komiti ya National Local Government Finance Committee mogwirizana ndi unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko chakumudzi komanso unduna wa zachuma. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Boma lati galimoto zonyamula mafuta, galimoto zopitirira 200 zifika mdziko muno posachedwapa, ndipo izi zithandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Nduna ya mphamvu ndi migodi, Mayi Jean Mathanga, ndi omwe anena izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Mayi Mathanga, omwe ku msonkhanowu anali ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba komanso akuluakulu ochokera ku mabungwe a MERA ndi NOCMA, anati vuto lakuchepa kwa mafuta a galimoto mdziko muno linakula kwambiri mu sabatayi chifukwa cha kuchepa kwa ndalama za maiko akunja. Pa ichi, ndunayi inati boma lapeza ndalamazi ndipo lagula mafuta a galimoto ochuluka, ndipo galimoto zoposa 240 zili mu njira, pamene zina zili m'madoko a m'maiko a Tanzania ndi Mozambique kuti zinyamule mafuta ochuluka. Athuwo timadalira ndalama zakunja kuti abwere m'Malawi munomo, ndipo kale panopo ndili wokondwa mtundu wa Malawi kuti ndalamazo zapezeka. Panopa tili ndi magalimoto almost 243 amene kuyambira Lachitatuli akhala kutumiza kuchoka ku mapoti kwathu ku Tanzania komanso ku Mozambique. Akhala akubwera, akhala akupitirizabe kubwera, tikupangabe load mafuta ena. Ndiyeno ndikukhulupirira kumafika Mande, Lachiwiri, nkhani ya mafuta, ya vuto la mafuta ikhala itatani, itatha. Ndiye pakali pano titsimikize mtundu wa Malawi kuti vuto pamene takhala kwambiri masiku awo apitawa imene sikhalanso vuto, koma tikhale ndi mtima kaonera kuti boma athu likutitumikira, tisapange panic, mafuta awo akhalapo ndithu. Kupatula kuchepa kwa mafuta a galimoto, dziko lino likumananso ndi vuto lakuzimazima kwa magetsi. Ndunayi inati vuto liladza chifukwa chakukhalitsa kwa zipangizo za magetsi. Iwo anati mwa zina, ntchito yotenga magetsi kuchokera mdziko la Mozambique ikazayamba mwezi wa Julayi chaka chino, komanso sabata zikubwerazi, bungwe la EGENCO Likhala likuonjezera mphamvu za magetsi adzuwa zokwana 10, ndipo izi zichepetsa kuzimazima kwa magetsi. Kuphatikiza pamenepo, pali nkhani zina zoti pabwera kumakhala anthu akumaba, akumatibera malaini athu amagetsi, mawaya ndena ndena akumatibera. Chifukwa chimenecho chomwasokonezanso ntchito yopukusa magetsi. Komanso pali nkhani ija ya kuti mashina athu akalamba ambiri, ndakale kwambiri, ndiye kuti pakangochitika kena kalikonse pa mashinipo, pa mawaya, wina aliyense akangokhudzidwa, ndikuti mashini magetsi aja atani, mosavutanso kupeza kuti magetsi aja agwa. Komanso pali nkhani ya zanyengo. Pano patikumadziwa kuti mu Shire River mumakhala kuti mumakhala matope, mumakhala muli zinyalala zimene zonse makagundanso ku mashini kwathu. Ndi tikumapeza timakhala ndi nthawi yomazimitsa mashini kuti tipange clean, kuti mashini aja athenso kutani, kuyenda bwino. Komanso pali nkhani ina imene amati sabotage, upandu umene anthu ena ogwira ntchito akumapanga dala basi, mwina moti apereke magetsi, mwina magetsi aja ndikuzimitsa dala, cholinga chona kuti anthu athamange kuti apa magetsi atizimira, nkwasiya dala anthu mwina 3 hours. Akatiye kupita nkukatani, ndikukangobwezetsa chimene chija, cholinga alandire ndalama. Komano pakali pano pandifuna ndifotokoze kuna kuti zonsezo tifuna tulitsire zimenezo zithe. Ndiye ngati boma lanu tifuna tipange zinthu zingapo. 1, tiwonjezere kupukusa kwa mphamvu ya magetsi. Zimenezo tiwonjezere kufika 2030 tikhale tapanga double magetsi amene tikuphika panopa. Komanso tichokenso, tisamangodalira Shire yekha, tilowenso malo ena ngati kumpoto komanso pakati kumapanga generate magetsi. Komanso tili magetsi a solar amene apempha anthu angapo kuti atijoyine. Komanso ifeyo kudzera bungwe la EGENCO tikupukusanso magetsi a solar. Pakali pawo magetsi okwana 10 megawatt ali ready kale amene tikhale tikuyika kuphatikiza ku magetsi amene tikupukusa. Ndiyeno ndi nkhani ngati zimenezo tionetsetsa ndithu kuti nkhani ya magetsi ozimazimayi ithe. Ndipo mawu ake, nduna yazofalitsa nkhani a Shadrick Namalomba inatsimikizira Amalawi kuti asade nkhawa, ponena kuti boma la DPP limadziwika ndi kukonza mavuto omwe maboma ena anasiya. Iwo anati ino si nthawi yochita ndale, koma nthawi yothana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Anamalomba analengezanso ku msonkhanowu kuti kupita chitsogolo boma likhala likuchitisa misonkhano ya olemba nkhani mwezi uliwonse, pofuna kufotokozera Amalawi kuzochitika zosiyanasiyana zokhudza dziko. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development, PDP, Akondwani Nankhumwa, wayamikira boma chifukwa chobwera poyera ndi kufotokozera Amalawi mavuto omwe dziko lino likudutsamo. Anankhumwa ayankhula izi kudzera mu chikalata chomwe chipani chawo chatulutsa ngati mbali imodzi yoyankhulapo pa zinthu zomwe zikuchitika mdziko muno. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Anankhumwa ayankhula izi patangodutsa kanthawi kochepa nduna ya zamagetsi ndi migodi, Mai Jean Mathanga, pamodzi ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrick Namalomba atachitisa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, komwe anafotokoza zifukwa zomwe zachititsa kuti dziko lino likumane ndi mavuto amagetsi ndi kuchepa kwa mafuta a galimoto. Anankhumwa ati pobwera poyera ndunazi zaonetsa kuti mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, ndozipereka kuthana ndi mavutowa komanso kutsogolera dziko lino kuthana ndi mavuto omwe likudutsamo. Komabe Anankhumwa apempha zipani za ndale mdziko muno kuti zisatengerepo mpata ponamiza Amalawi kuti izo zili ndi kuthekera kothetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi ndi ena, ndipo m'malo mwake alimbikitse mtsogoleri wa dziko lino komanso kugwirana naye manja kuti athetse mavutowa mwansanga. Mtsogoleri wa chipani cha PDPU anavomereza kuti vuto la mafuta lakula chifukwa cha nkhondo yapakati pa maiko a USA, Iran ndi Israel, ndipo zipani zonse zikuyenera kuvomereza izi. Pakadali pano iwo ati pakufunika kugwirana manja ndi boma komanso kukhulupirira kuti utsogoleri wa masomphenya wa President Professor Arthur Peter Mutharika uthana ndi mavuto onsewa posakhalitsa. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund, MEDEF, lalengeza kuti liyambiranso kupereka ngongole kwa anthu a bizinesi. Wapampando wa bodi ya bungweli, a James Naphambo, ndi omwe alengeza izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati bungweli lakhazikitsa mfundo zokhwima zoyendetsera ngongolezi. Mwayi Mtumodzi wafika ndi nkhani yonse. Mu mwezi wa Septemba chaka chatha, boma linayimitsa ntchito za bungwe la Malawi Enterprise Development Fund, MEDEF, kuphatikizapo kupereka ngongole kamba kofuna kuwunikanso ntchito za bungweli. Chinachititsa ichi nchoti pa nthawiyo panali mavuto ochuluka, monga kusayendetsa bwino pa nkhani za kabwezedwe ka ngongole, zomwe zinayika pa chiopsezo ntchito za bungweli. Koma wapampando wa bodi ya bungweli, a James Napambo, ati mu nthawi yomwe ntchito zinayima, bungweli lakhala likutolera ngongole komanso kukonzanso kagwiridwe kake ka ntchito. Iwo ati pofuna kuonetsa kuti anthu akubwereka bwinobwino ndalama komanso mwadongosolo, ngongole zidziperekedwa m'magulu. Tikayamba kubwerekesa ndalama, tizipanga tiziyang'ana kwambiri magulu. Chifukwa chani magulu? Magulu amakhala security yamphamvu, chifukwa anthu mamemba a gulu limene lijalo amalimbikisana mtima kuti aliyense azibweza ngongole. Ndiye tikatero, ndiye kuti security yathu ikhala yamphamvu. Komanso amene angabwereza kuti angongole ndalama ngati munthu ali munthu mmodzi, kuyambira pano tizifuna kuti azipereka chikole choti ngati akalephera kulipira ndalamazo, ifeyo tigulise chikolecho kuti ndalama zathu tizipange recover. Ndi ndondomeko zimene zikuona kuti MEDEF igwira bwino ntchito ndipo ithandiza Malawi amene kuti athandizidwe pa nkhani ya ngongole. Pakadali pano, bungwe la MEDEF, lomwe mbuyo linkatchedwa National Economic Empowerment Fund, NEEF, akuti atolera ndalama zokwana 8 billion kwacha ndipo ili mkati motolera zina 107 billion kwacha zomwe zili ndi anthu komanso magulu. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Bungwe la Blantyre Water Board lati vuto lakusowa kwa madzi lichepa kwa makasitomala ake akamaliza kugwira ntchito yomanga mapampu atsopano pamalo operekera madzi a Walkers Ferry kunkula m'boma la Mwanza. Polankhula pamene amayendera ntchitoyi, wapampando woyang'anira ntchito za bungweli, a Stanley Chira, wati ndiokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera ndipo palibe zovuta zilizonse zomwe akumana nazo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kumayambiriro kwa sabata ino, Blantyre Water Board inayamba ntchito yosintha mapampu ake kuno ku Walkers Ferry kunkula, kuchotsa mapampu akale, kuyika atsopano, zomwe zikuyembekezera kuthandiza ntchito yogawa madzi m'boma la Blantyre. Wapampando wa oyang'anira ntchito za Blantyre Water Board, a Stanley Chira, ati ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo sanakumane ndi mavuto ena aliwonse. Komanso kupatulanso ndi ntchito yomwe ichitikayi, a World Bank anathandiza ndi thandizo la ndalama yonena kuti panopa mapaipu a Blantyre ambiri akusinthidwa, kukhala kukumbidwa, panokhala ntchito zokumbidwa, mapaipu asinthidwa and tizikhala ndi madzi okwanira ndiponso madzi sazitayika kwambiri m'Blantyre. Mapaipu, network yake ndi yakalekale, ndi mapaipu ambiri anati onongeka, madzi amatayika, kuphulika kumene ndi zina ndi zina. Komanso nkhani ina kuti ya magetsi, sitimakhala ndi magetsi okwanira okwanitsa kuti madzi tiakoke kuchokera kuno kushire kuno kumusi kuno kukwezera kumwamba ku Blantyre. So kutenga ndi zifukwa zimene zizi, a World Bank anathandiza ndi ndalama zomwe zina zomwe adagulira mapampu awa, zina mapaipu akhala kusinthidwa madera ambiri ambiri m'Blantyre, komanso zina zithandizira kunena kuti tizitha kukoka madzi aja ndi mphamvu za solar, cholinga kunena kuti samaononge ndalama zambiri kupita ku ESCOM komwe mapita ndalama zambiri. Ntchitoyi, yomwe akuyigwira ndi thandizo lochokera ku World Bank ndipo ndi la ndalama zapafupifupi 4 million US dollars, ikuyembekezeka kuthandiza ntchito yopereka madzi m'boma la Blantyre ndi kupititsa patsogolo ukhondo m'bomali. Everest Ching'ambe, MBC, Walkers Ferry. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Unduna owona za migodi wati mgodi wa Kasiya m'boma la Lilongwe uli ndi kuthekera kukweza chuma cha dziko lino, pomwe zadziwika kuti mgodiwo uli ndi miyala ya mtengo wapatali yochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawo, a Hilary Bandawe, anena izi pomwe kampani ya Sovereign Metals imapereka zotsatira zakafukufuku yomwe akhala akuchita nayo. Austin Fukula ndi nkhani yonse. Abandawe ati ndi zosangalatsa kuti kampani ya Sovereign Metals yapezanso kuti miyala ya rutile ku Kasiya ndiyochuluka ndi matani oposa 20 miliyoni, kupitirira matani 17 miliyoni omwe anayerekeza zaka zambuyomu. Izitu ati zikutanthauza kuti ntchito zachuma zitha kupita patsogolo mdziko muno. Apanga maplani amene katunduyo azachosedwe mu nthaka komanso azaumbidwe kuti apange katundu osiyanasiyana. So imene ndi stage yofunikira kwambiri. Tili osangalala kwambiri poti pano pano akamaliza DFS makhala kuti tili ndi chithunzithunzi chonse cha project yo, makamaka kumbali yoti ili ndi economic value yambiri bwanji komanso idzapangidwa execute motani. Ndipo pothirirapo ndemanga, katswiri woona za migodi a Glen Malunga ati mgodi wa Kasiya udzabweretsa chitukuko chosiyanasiyana komanso kukweza ntchito za malonda mdziko muno. Iwo ati Amalawi akhale ndi chidwi cholondoloza ntchito za migodi kuti dziko lino lipindule. Mkulu wa Sovereign Services yomwe ikuyendetsa ntchito ya mgodi wa Kasiya, a Maxwell Kazako, ati kafukufuku wawo waonetsanso kuti pa zaka 25 ndalama zoposa 28 trillion kwacha ndi zomwe zidzapezeke, kupitirira pa 18 trillion kwacha yomwe anayerekeza mbuyomu. Pakadali pano, Akazako ati ayamba kupempha dongosolo lopempha chiphaso choti boma liwaloleze kukumba miyala ya mtengo wapatali yomwe apeza. Amene tamaliza DFS imeneyi, panopa tili pakalikiliki popanga prepare mining license application imene tikhala tikupereka ku boma kuti boma itiwunikire zimenezozo. Komanonso tikhala tili mkatikati molimbana ndi kupanga prepare ESIA imene tikhalenso tikupereka ku MEPA posachedwa apa. Komanonso tikatero tikhala ndithu tikuyankhulana ndi boma nkhani ya MDA, mining development agreement, kuti chitsogolo chake chikhala chotani. Malinga ndi kampani ya Sovereign Metals, ntchito ya mgodi wa mtengo wapatali ya rutile komanso graphite ikazayamba, izapezetsa mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 10,000 mu zaka 3 zikubwerazi. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nduna yosamalira zachilengedwe a Patricia Wiskes yati ikunikanso migwirizano imene kampani zimene zikucheka matabwa mu nkhalango ya Vipya anasayinirana. Iwo anena izi ataona kuti zinthu zambiri zomwe anagwirizana zikulephereka. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Awa ndi amodzi mwa malo amene anaperekedwa kwa wanthu kuti adzikana asamalira nkhalangoyi ngati imodzi mwa migwirizano imene boma linagwirizana komanso anthu amene akusamalira nkhalango imeneyi ya Vipya Plantations. Koma zomwe zikuchitika, anthu m'malo mosamala nkhalango imeneyi akuchita zinthu zosiyana, sakuchita malinga ndi mmene anagwirizanirana, kuphatikizapo nkhani yosamalira chilengedwe komanso ndi zinthu zina zimene anagwirizana mu mgwirizano umenewu. Izi zachititsa kuti ndunayi ikhale pansi ndi anthu amene boma linawapatsa malo mu nkhalango ya Vipya kuti amve chimene chikuvuta kuti azilephera kubwezeretsa mitengo mu nkhalangoyo. Iwo ati pakufunika kuwunikanso mgwirizanowo kuti aone momwe boma lingathandizire pa vutolo. Ife ngati unduna, posachedwa apa tikhale tikuyenderanso ma concessions amenewa imodziimodzi kuti tione kuti kodi akukwanitsadi kupanga zomwe tidagwirizana kuti apange, tingatani kuti amene akuvutika kukwanitsa aphunzirepo kwa ena amene akuchita bwino kwenikweni. Komanso pali mphekesera kuti ena amene adatenga malo amene wankhalangomu alibe kuthekera kwakuti akhoza kukwanitsa kudzalanso mitengo mu nkhalango imeneyo. Ndekwa anthu amene tiwapezedi kuti ndi otero, tikhala nawo pansi ndikukambirana nawo kuti tione kuti tionetsetse kuti malo tapereke ku makampani amene ali ndi kuthekera kwakuti akhoza kudzalanso mitengo ndikubwezeretsa chilengedwe mu nkhalango imeneyi. Oyimira makampaniwo a Paulos Mwale ati zinthu zikuvuta chifukwa ntchito yosamalira nkhalango imafuna ndalama zambiri komanso kudekha kuti munthu adzayambe kupanga phindu. Alipo ena inde, akuluakulu omwe azikuchita ngati zikuyenda, komano ena zikufutapo. Nchifukwa chakenso tinali kunena kuti ngati ndi ma concession fees, mwina zikanakhala zomvererapo, chifukwa chakuti ifeyo ndalama zikufuta mkale, so kuti uzale mitengo ukhale mpaka zaka 15 sunakolole, uku kungopereka $40, $40 per hectare up to 15 years, ndiye kuti kwina uku munthu alephera. Ndunayi inayenderanso nkhalango ya Kaning'ina kumene yadzionera yokha mmene anthu akuonongera nkhalangoyo. Iwo anathandiza nawo kugumula uvuni yotenthera makala imene anayipeza mu nkhalangoyo. Nduna ya zachilengedweyi ili mchigawo chakumpoto kumene ikugwira ntchito zosiyanasiyana zimene cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti chilengedwe chikubwerera mchimake. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Bwalo lalikulu la milandu lomwe limamva milandu yokhudza malamulo mu mzinda wa Blantyre lakana pempho la anthu 13 aulumali omwe amafuna malamulo okhudza kupemphetsa m'mizinda awawunikenso. Chigamulochi chikutanthauza kuti mchitidwewu ndi oletsedwabe malinga ndi malamulo a dziko lino. Ruth Chinangwa akufotokoza. Oyimira mlandu odandaula, Achikondi Chijozi Jere, ati ndi okhumudwa ndi chigamulochi ndipo chitsogolo chioneka akawafotokozera anthuwa za chigamulochi. Iwo anauza bwaloli kuti gawo 180B la malamulo a dziko lino likuphwanya ufulu wopeza thandizo la tsiku ndi tsiku pa moyo wa anthuwa. Monga mukudziwa kuti khoti lomwe limamva nkhaniyi ndi High Court, ngakhale kuti linapangidwa kukhala Constitutional Court chifukwa chokuti amamva mlandu ndi majaji opitirira atatu, mmodzi, analipo atatu, komabe inalibe ili High Court. Nde malingana ndi malamulo, khoti lomalizira Malawi muno ndi Supreme Court. Nde tikayiunikira judgment yo, ngati pali mfundo zimene ma client athu ataone kuti pakuyenerabe kupita ku Supreme Court, ndiye kuti tipanga momwemo. Mmodzi mwa oyimira boma pa mlanduwu, Ndoli Chiume, wati ndi okondwa ndi chigamulochi. Nkhani ya ulumaliwo si nkhani ili ndiyovuta, koma ngati boma ifeyo tinabwesa yani, tinabwesa act yowathandiza anthu aulumali ya Persons with Disability Act, imene imathandiza anthu awa kuti azipeza ntchito, azipeza kapangidwe ka ntchito ndi uluso wa ntchito. Nde even ruling iyi sikuphwanya malamulo aliwonse. Mlanduwu unamvedwa ndi oweruza milandu atatu, John Mashikizo Chirwa, Aneline Kanthambi ndi Chimwemwe Kamowa. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Ndipo mu nkhani zamasewero, timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa mu mzinda wa Lilongwe, pomwe ati chaka chino akuyang'anira kuti asatuluke mu ligi yayikulu ya dziko lino ya FDH Premiership. Pokhazikitsa timuyi, mtsogoleri wa klabuyi, Alfred Gangata, ati cholinga cha timuyi ndi kusula luso la achinyamata omwe atha kutumikira timu yayikulu ya dziko lino ya Flames. Pomlowoka wafika ndi ripoti. Nduna ya zamasewero a Alfred Gangata, omwenso ndi mwini wake wa timu ya Masters FC, yati kubweranso kwa timuyi mu ligi yayikulu ndi chitsimikizo chakuti masomphenya komanso maloto samafa. A Gangata ati cholinga cha timuyi ndi kupereka mwayi kwa achinyamata kuti miyoyo yawo isinthe. A Gangata atinso luso lomwe lizisulidwa ku timuyi lithandiziranso timu yayikulu ya dziko lino, ati poti iwo alikale ndi mbiri pomwe adatenga ukaswiri wa mpikisano wa Carlsberg mchaka cha 2018. A Kelvin Moyo ndi mkulu woyendetsa ntchito za timuyi ndipo ati sakupereka phuma komanso mpishupishu kwa aphunzitsi a timuyi, koma ati cholinga chawo nchoti asatuluke mu ligi yayikulu ya FDH Premiership. Talowa kumene, sitifuna kuwapasa aphunzitsi pressure. Ife chachikulu njoti tikakhala mu ligimu chaka chamawa, kuti tili mu ligi umumu, ndoti chaka choyambachi tayika foundation. Pakuchoka chaka chamawa kupita mtsogolomo, aphunzitsi akhala ndi ma target amphamvu, komano anthu akhulupirire kuti Peter Mponda ndi mmodzi wa makochi abwino Malawi munomo. Mtsogoleri wa bungwe la Football Association of Malawi, FAM, a Fleetwood Haiya, wati kubwera kwa timuyi kuwonjezera mpikisano mu ligiyi. A Haiya ati izi zithandiziranso kupititsa patsogolo timu ya mpira wa miyendo ya Flames. Ife ngati a Football Association tili onyadira kwambiri pozindikira kuti tsopano chaka chino tikhala ndi mpikisano yapamwamba ya ma competitions onse amene Masters FC ilowe, pozindikira kuti tikakhala ndi mipikisano yokuti ya nkhoso zapusi, zimenezi zimathandiziranso kuti angakhale national team yathu ikhale ndi ma player abwino, komanso tikathe kupanga kupikisana nawo ku national team ndi kumawina magemu ambiri kuja ku Flames komanso angakhale masewero atsikana. Timu ya Masters yabwereranso mu ligi a Alfred Gangata atagula timu ya Baka City yomwe idalowa mu ligiyi itathera pa nambala yachitatu mu ligi ya NBS Bank National Division. Timuyi ndiyomwe pano ndi Masters FC. Finally, Masters Football Club is back. We are back with the bang. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake.